utsho ke bethuna wamitha uSara wamzalela uAbraham unyana ekwaluphaleni kwakhe ngexesha elimisiweyo nangexesha uThixo ebelithethile. Ndiyimise nje umgomo othi when the time is right, God will make it happen. When the time is right, God will make it happen. Sonke sicelwe kuba sakhele phansi kwalo mgomo ka-presiding bishop weli bandla lethu othi awakening prophetic agency. Amen. And agency reviving the Church of Christ, awakening the prophetic agency and agency, reviving the Church of Christ. Ukuvuselelwa kwesiprofeto ngokungama kwizigidini ekuvuseleleni ibandla likaKristu. Unzima kakhulu ukuxela umbhali weGenesis. Kodwa kusafe uba sithi bashumayeli iGenesis yincwadi attributed to Moses, ngoba ingena kule category yezincwadi ezinhlanu zokuqala. iBhayibhile yokuqala le kwakuthiwa xa ibizwe esiHebhere yiTenach was divided into 3 sections. Inale section ekuthiwa xa ibizwa yiTorah, i-directives, the first 5 books of Moses. The main theological theme yale ncwadi yeGenesis yi-creation, indalo. And xa uyikhangela ibe nazo nezinto ezizi-narrative story ezi-historical. Kubaluleke kakhulu uba le nto yokubhalwa kweGenesis series ive ngokhona, ngoba omnye umntu angabuza umfundisi umbelebele uba ubani ongasixelela ngebali lendalo longasibhalela lona before the creation came into its existence. But uba kwenzekani kwathekani kungathangani bashumayeli, indikhumbule nindicinge ndisithi xa ufunda ibali leGenesis ulamkela ngokho.
When the time is right, God will make it happen. So this. So ugile nabanye abantu. Uleka uyothatha intsikelelo yakho. Eyakho inombala wayo wodwa. Akho umuntu onoyithatha. Sutsho this. Socela nje lonto xa kuqala unyaka. Now, theology ithi mabini qha amaxesha. Kukho ixesha apha ekuthiwa uShumayeli xa libizwa kusetyenziswa igama lesiGrike kuthiwa nguKronos. Othetha ukuthi moment, umzuzu. Ubekho apha ixesha ekuthiwa xa libizwa nguKairos. Othetha ukuthi God's appointed time. Ixesha elimiswe nguThixo. Usasa nje apha sifumana indlela uThixo enza ngayo kwingquba kaxaka zamakhaya. Indlela uThixo a-operate ngayo kule nto ekuthiwa xa ibizwa zii-family dynamics. Ngoba wonke umntu okhoyo apha kule cawa unekhaya lakhe avela kulo. Nendifuna ke xa siqala le nkonzo ukunicenga uba xa nibuyela emakhaya nasezifemelini ndiyanicela bethu mindlisani kakuhle kule nto ekuthiwa zii-family dynamics. Zifuna umntu ongotshayo ingquba kaxaka zekhaya. Azifuni umntu ongama ngobhaka ziqambo ingquba kaxaka zamakhaya. And noba ingquba kaxaka yakokwenu ungayishiya uze apha xa ugoduka uzawufika ikhegamile ikulingile. Idinge nje into yoba umntu aminglishe kakuhle kwingquba kaxaka mfundisi umbelebele zekhaya apha. Ingquba kaxaka yalapha ngumama ekuthiwa nguSara owavalwa isibeleko sakhe nguThixo ngabom. Wathi uThixo xa evala isibeleko sikamama uSara, ule narrative kaAbraham wenza imistake. Wafuna ureplace i-moment yakhe nge-moment kaThixo. Andifuni nishiye ngumcimbi wam. uSara mfundisi umbelebele ume ngale nto ekuthiwa yi-Kronos, i-moment. Now ufuna ukureplace i-Kronos kwi-Kairos. Ngoba athi xa kuthe kwaka akwethu umyeni wakhe athi jonga siyaguga ngoku iyaphela le family, lingene ikhobokazana komenta kaThixo ukuze ifamily le yakheke.
khamente kaThixo uphenikiswa yinto yoba uAbraham atabe na 100 years. Khamente kaThixo naye ena 18 years. Khamente kaThixo ithi iBhayibhile selidlulile ixesha loba bangamitha bazana umntana. Kutsho wathi xa esenza le nto yofuna ureplace umzuzu kaThixo ngomzuzu wakhe. Khamente kaThixo wakhwela kuThixo wafika uThixo phayana kuye wangena edining room. uThixo ngesithunywa wachopha noAbraham wajonga unangaphi wathi ndina 100 wathi uzawumitha. Kuthiwa uSara emamele ngefestile wathi qhwarha intsini waqonda into yoba kuyabhudwa apha. Kanti njengoba mfundisi untombela esithi qhwarha intsini uyamva uThixo. Kuthiwa wathi uThixo apha kuAbraham khawubuza umkakho uhlekani yintoni emhlekisayo xa ndisithi kuwe uzawumitha. Khamente kaThixo waxoka wathi andihlekanga. Andihlekanga waxoka wathi andihlekanga. Umfundisi umbelele wathi uThixo xa engafuna ulandela obu buxoki bakhe wathi kuye hamba mbuze uAbraham uba njengoba esithi qhwarha intsini nje ikhona into engamnqabelayo kuye ngofuthixo. Khamente kaThixo God's appointed time can never be replaced by chronos. Anizazi mina inqubo kaXaka sekhaya. Jongani eli khaya lalixakeke hayi madlala hayi madlala. If ufunda mfundisi uGompa umqolo wale tekisi you begin to understand apha uba uAbraham lo wakhe wasaba wabheka eGerare eShure. Khamente kaThixo wayohlala khona. Ayafika apho wafika kuphethe indoda egama linguAbimeleki. Khamente kaThixo engukumkani baxoka xa befika pha wathi uze sihlale kakuhle andizuthi inkosikazi yam umkamo zawuthi ngudadewethu siyam. Kukwamaxesha wokuba xa ucenga ukuhlala ufuna ufitha in khamente kwisituation uthi uxoke nowuxoka ngoba woyika into eziza kwehlela xa usowulekwa zintshaba. Ngoba apha iintshaba asizibizeli ngokwethu ziyazizela. Khamente kaThixo kuthiwa la kumkani nguAbimeleki xa ndizawuyeka yamzeka eLax unkosikazi kaAbraham naye exokile lo mfazi wathi ngumnakwethu waAbraham. Emzeke kulungisa uhlala uza kwenzakala emhlabeni xa uthanda ufuna ufitha in kwi-class ne-status. Khamente kaThixo ne-societal expectations kwi-expense yakho uzawulimala pha uzawulimala uzawuxoka uthi umkakho ngudadewethu. Kuthiwa uThixo walungisa le nquba kaXaka. Sele nxityiswa ikhethemiya yaphaya ebhotwe kwakumkani.
wathuma isithunywa amasongo uThixo kuwaphi imaleki wathi kuye uwaphi imaleki hayi khulula ikhethemiya ngoba lo umzekileyo umkamntu thamente kaThixo wathi uThixo suzeka umfazi oseyekhutshelwe indoda azikhutshwe mhlanti inkomo zenye indoda yenye thamente kaThixo wathi mphindise umkamntu wathi mphindise phindise kuthiwa wathi waphimaleki kanza kuye le nto ndiyenze mamusikhuphela ngenhliziyo yami rayithi ngoba bona bathe bona kum ngudadewabo omnye akanela nje ukuthi ngudadewabo wathi ngumkakhe naw nansi into endizoyicela ndizocela nje uba ndithi kuwe la macebo eniwenzayo wokufuna ukulungisa ingquba kaxaka ngokukhoza enye crisis awancedi ingquba kaxaka ayilungiswa ngenye thamente kaThixo awunawuze ulungisa ingxaki ngenye ingxaki kakukalula le nto yothi xa usadinga abantwana umzuzwana ube sowucela ungumntu ongumama uba makwabhizwa abanye abafazi kanti uThixo le nto uzilungiselela yona ngomzuzu wakho kudala uThixo wayilungisa ufundisa untombela ulungise wena ngowakho umzuzu kanti uThixo wayilungisa uniyeke ngesifomu uThixo unganiniki izinto enizifunayo uzawuninika yalela lakhe ixesha njengoba nizingqamele nje zizawunitshisa xa zifike before time zawunitshisa imbiza zalapha kwaThixo zivuthwa kade xa sezivuthiwe isiciko siyavaleka kuphuma umphunga emacaleni jonga xa ndizawuyeka le nto yokulungiswa ingxaki ngenye wanyama wamitha uHagari wazala i-spoiled bread uHagari ekuthiwa xa sibizwa uIshmayeli umfundisi uGomva wazala i-spoiled bread esingu-Ishmayeli wathi xa esizala uThixo kwavela umzuzu wakhe bantwana bakaThixo ndizocela nilinde lindani izinto apha azingxanyelwa wazala i-spoiled bread kuthiwa esathi ngoku xa kufika uyisaka saqala imikhuba kuthiwa akaxoxa lathusana wathi kaka wayeqashwe sithi u-anti umndululi wathi u-anti kakuyiwe kwalabor zonke izinto ezimfaneleyo uza kuzinikwa bethuna kodwa sebrief u-anti makapeleke izinto zakhe agoduke we had enough usicikile u-anti makahambe kuthiwa wanqunga kwamkonzoteka ekondini yoba hayibo kanti selezele lalizawufika ixesha loba kuthiwe kuye umsebenzi uphelile yabe isithi inkosikazi yalapha makasikhwelelwayo kuthiwa xa ndiyeka xa ehamba u-anti
wapanishelwa wafakwa namanzi entsubeni khamende kaThixo yazi xa ndizawuyeka mamsiyeri uThixo akabathandi gqitha abantu abakhwela i-high heels uyabathoba uwisiziphatha isimanganisaso ngenkalo yakhe enamandla achithe abanehlathi ekucingeni kwenhliziyo zabo isityeni athi njulu esilambile ewe esaqalwa likatshana lokugezela lungazali amchitha uThixo soze unikwe into yakho uba uyawuthiwa ugqiba ukuyinikwa abantu bangahlali indawo wakuyifumana nguwe okay ungayinikwa mama uba wawuyinikwa wena uzawujongela phantsi abantu bakwehoko yenkukhu makayibambe ayithandi into yakhe makayibambe makayithathe uThixo emfundisi umbelebele jonga uyabona xa ndizawuyeka emfundisi uGqoba wabandululo wathi uAbraham esafuna utshitshiliza kwafika uThixo kuye wathi hayi uanti yenza njengonkosikazi uyacela sutshitshiliza endimakambe nonyanakho khamende kaThixo kulapho bathi xa befika entlango yasebheshepha aphela amanzi entsubeni khamende kaThixo wayibeka inkwenkwe entshonalweni esithi mandingaboni ukufakwa lo mntana bayakhasela wangenelela umzuzu kaThixo xa yathi uyabhekela uyaphulisha wangenelela uThixo ngoba uThixo ungenelela xa izinto ziphahlalayo kazisabala usenamandla okubhosta nawo okuzenzela uza kuvula uThixo akuvula uza kuvula but yabona mfundisi Ntombela lo endizokumthengisa namhlanje nalo mzuzu ocelwa ngupresiding bishop uba makuvuswe wona umzuzu kaThixo athi uyandicela upresiding bishop njengezigidimi zelibandla isiprofeto ingathi nisi-ignorile ngoba ni-undermina ipace yesiprofeto kanibe ngathi niyancama kanilandela isiprofeto yabona isiprofeto asihambi lungana ngokuthanda kwenhliziyo yakho isiprofeto sikaThixo nexesha likaThixo uThixo ngelakhe ixesha alimisileyo wenza izinto zakhe zenzeke izowutsho barayithi mntasekhaya barayithi bali-undermine ixesha likaThixo uba ubhadla emhlabeni xa kusithiwa only time will tell nakhe nayiva English otho akhumshumfundisi nale English ithi only time will tell Donza la English ifuna umuntu ovuke emaqandeni ahlale ngempundu once kuthethwe la English ubambelele mamusiyeni ubambelele mamusikuphela xa kuthethwe sasingesi xa kuthiwa only time will tell ngoba xa kuthethwe sasingesi kuthethwa nge-kairos God appointed moment
umzuzu kaThixo. Uyabona abantu bayamthanda uTenele emgqophozweni abantu. Umuntu ongathi akaprogress akaphumeleli bayamthanda. Bahambe bayokhopha naye eCalkwendlu batye naye imifino baqabukhala mayini kunye naye baliba loba njengobehlala apha thatha uMakhaphela unesidanga sakhe. Uyabona xa kufika umzuzu kaThixo umvuthulula athi uThixo kuye intombi ivuka ambohlamba ikhala mayini yakhala athi uThixo ushortlistiwe kwamasipala athi uThixo wethu athi akutsho athi ushortlistiwe. When a person is about to be defeated by time kumzuzu kaThixo akakholwa abantu basehlela zisizwe ezinhle ufuna udouble check ntombi lapho umuntu shortlist wathi angiyamazi ndiyayazi ntoba owakhe uSimthembile uba no H kanizisele list ashortliswe kuye sibone intoba nguye nyani na. Uyabona ke xa ekuhola uThixo ngaphansi enkunkumeni uvuma ingoma apha Thumsumelabele uthi he lifted me up from the deep muddy clay, he planted my awethu uThixo akasidalala ngoba sihlale emgqophozweni sijikelo sezintshaba ngamashwa khamente kaThixo amanolinda umzuzu kaThixo ingade nibe ngamaphara khamente kaThixo nijoin icorruption nithatha iplastiki ezimnyama lindane ngomzuzu orathi yabona mntanam kanza uyeka uba uyawuthi ufundile ayinganiyeka uba uyawuthi ufundile bathi uze bakushortliste la mamenemene omhlaba afuna ukalalale nawe abahambe neposti zabo akho moya apha ndivile uba uyawuthi wena uzungeniswe emsebenzini noba kukwamasipala noba kuphi nibaxelele nithi nditshilo kufuneke kuqala enye ye-requirement yoba ufumane umsebenzi wakho abantu baqale balale nawe sesini hayi mabayeke nalapho usityabo hlala utye inkobe ulinde uthi uyasa uzangamafu oyongamehlo azombona uyazi uThixo uzawudilivarisha intsikelelo yakho nasi sikude emnyama sikaThixo nasi sithuthuthu sikaThixo sizokudilivarishela emnyango mamvinjera mandiyeke chomi kodwa le nto ifuna nje umuntu othi xa elindile angajonga abanye abantu athi yena ukuba kubi emehlweni ukumkhonza uNkulunkulu senyulaleni lo anyakumkhonza kodwa mna nendlu yam sokhonza uThixo wamitha usana wamitha wazalwa Abraham unyana ebuxhegweni bakhe Linda Thixo. Kama ngibezele ngale Linda Thixo. yehlulani ne kukhona umuntu othiwa ebizwa uAbraham kube khona umuntu othiwa ebizwa uAbraham
umntombi athi amagama atshintshwa zii-moment. uAbraham mbelebele umntu weChronos lo. uAbraham umntu okholelwa kwixesha lalapha. Xa emasterisela lapho uAbraham ixesha yalidura athi 5 to 12 ngokotathu athi abe nalo esihlahleni elalapha ixesha ngoba ufamiliya nelalapha ixesha ungabhuda ke tata uDidiyesare kule nto esiyiphetheyo apha. Le siyiphetheyo iwosi yalapha neli xesha kwiKairos asibethi ngeeseconds ezinye kwiKairos. iKairos yakotha, iChronos yona ingxamile. Umfundisi umbelebele uvela athi uThixo xa ebambe iKairos athi yazini uba iwaka leminyaka lijonge emini yezolo xa igqithileyo rhamenta kaThixo elikaThixo ixesha ayibalwa iminyaka. Ubusuku abukho, ubusuku abukho. Kodwa kanti kodwa banikhodwa i-ATM endiyisebenzisayo yakwaStandard Bank. Anibona njengoba nithanda ufola apha kuCapitec. Kodwa nabo babili oCapitec. Kodwa i-ATM endiyisebenzisayo baba yinirhamente. Kodwa kani i-ATM endiyisebenzisayo uStandard Bank idonsa. uStandard Bank xa uma phambi kwakhe ndiniyeke urequest ikhadi lingene ikhadi agqibe akucela iphini. Umntu ayifake lakusiphi uStandard Bank xa ugqiba ufaka iphini uthi tharha eskrinini ii-options zemali ekufuneka into yoba umntu akhethe into ayifunayo. Rhamente kaThixo yho zasezithe tharha ezinye ii-options uthi uyijonga nje kodwa uqonda uba noba ndingayikhetha le ayikho nemali Hayi Khatebe. Standard Bank mathuba baxa ndiyekayo Standard Bank ndapheka phambi kwamakhapela ndicela nje niboqaphela xa ukwi-ATM uyokhupha ikhadi kukho ne-option eniyi-ignorayo ekuthiwa ngu-own amount. Own amount. Ke ndibhudiswe chairman apha nangumlindi unkosikazi apha kuJanuwari. Xa sesingena mali kahle athi yeyiphi erayithi u-current balance. Ndiqotha ndithi hayi ayike isingesi uyasazi yindlala le yenza into yoba le yenza into yoba uncama ungazi no-current balance no-available balance. Rhamente kaThixo udibane naye enyikinyela u-current balance. Kodwa kani mbelebele phindelane Eastern Cape nithi uthe umfundisi umvinjelwa apha eLwandle Kapa
Ramenze kaThixo hambani xa kuqala u2024 niyothatha izinto zenu kodwa uThixo akazukunika yomnye ramenze kaThixo uza kunika uThixo i-own amount yakho ramenze kaThixo ngoba unikwe yomnye iza kutshisa uyidyuwaze iphelele esithubeni umuntu othi ebekelwe into nguThixo kwi3 months ezayo ayifune within a space of a week umuntu owenza ezo zinto ngqama kangaka emhlabeni ingathi nitya imali yelifa umuntu azabe ngathi utya imali yelifa lathi kodwa ke xa ndiniyeka umuntu uyalima ixesha likaThixo niyacelwa ke kandiniyeka into bandithi kunye mantombazana when the time is right uThixo uzawuyenza yenzeke andiyazi into ebuhlawuzelelayo nezikhala onazo zika-2024 andizazi mna kodwa ndizowuthi kuwe uThixo seyekuhambele ngaphambili ngoba imeko yakho uyayazi umisuqango oluvuliweyo ekungekho bani onokuvalela lona xa kufuna luThixo ingqondo uzifula sigenge ramenze kaThixo wenyuke bebonela abafostile bakho ekunyukeni kwakho umzuzu kaThixo wamitha uSara wamzale unyana ekwaluphaleni kwakhe khawuthi Thixo lilanga lethu khangela uba ukhona umuntu ofuna sithandaze naye uze ngaphambili